Yn CBAC, rydym bob amser yn ceisio darparu'r adnoddau cefnogol gorau i athrawon. Mae Ofqual wedi cyflwyno newidiadau i'r ffordd y mae cyrff dyfarnu'n gallu cynnig adborth ar arholiadau. Yn dilyn pob cyfres arholiadau, rydym bob amser wedi darparu athrawon gydag offer i'w helpu i ddehongli canlyniadau ei myfyrwyr. Mae rhain yn cynnwys data ar lefel eitem, adroddiadau'r arholwyr a canllawiau marcio. Ond rydym ni eisiau cynnig rhagor. Rydym ni eisiau sicrhau bod y deunyddiau hyn yn cael ei defnyddio yn y ffordd fwyaf effeithiol i adnabod cryfderau a gwendidau ac i wella'r safonau o fewn yr ystafell ddosbarth fel bod modd cael y gorau o'ch myfyrwyr. Mae CBAC wedi datblygu adnodd ar-lein newydd ac arloesol a fydd yn galluogi athrawon i barhau i dderbyn y safon uchaf o ddatblygiad proffesiynol parhaus, neu DPP, rydym yn hanesyddol wedi darparu mewn ffordd newydd ac arloesol. Rydym wedi bod yn gweithio'n galed i sicrhau bod yr adnodd ar-lein hwn yn hawdd i'w defnyddio ac yn mynd y tu hwnt i ddisgwyliadau'r athrawon tra'n trafod yr holl wybodaeth allweddol angenreidiol. Bydd y ddarpariaeth adolygu arholiadau ar-lein yn arwain athrawon trwy'r broses o astudio'r data'n fanwl gan gyfeirio at y papur arholiad, cynllun marcio ac adroddiadau'r arholwyr i werthuso ymatebion yr ymgeisydd ac ystyried y ffordd y mae'r elfennau hyn yn cael eu haddysgu. Ar yr un pryd, anogir athrawon i gymharu'r wybodaeth a gyflwynir gyda data penodol eu canolfan. Bydd hyn ar gael ar y 4 o Dachwedd. www.cbac.co.uk/DPP